Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз Алакөл жаққа жолға шықтық. Бізбен бірге болыңыздар. Видеоның соңында сен қарап, лайк бас, комментарий жазып өтпен сөй бәріншешім барайыңыздар. Сумкаларын бәрі машинаға апарып қойдық. Болды шығайын деп жатырмыз, мүлі деп. Тілектеріңіз жазып кетіңіздер комментарияға. Сәлем, достар. Аминаң ұшы төсегін салып қойдық. Алыс қой, Алакөлге дейін. Біз, короче, ана семей жақтағы Алакөлге барамыз. Төсектерін салып қойдық, мына жерде макси чай, мынандай сумкаға салып қойдым, алына Қытайдан келген. Мында тамақ, чай, макси чайлар, шляпа, анау мынау. Так, Абдырашына жақта. Мам, үстте жүрдеміз біз. Өйтіп айтпа, иншалла. Так, мына жақта. Ушу, хайвай, жастықтарыңды аяқ киімін төмен жаққа қойып қой. Кәусар міне. Давайте ал, кіріңдер. Абдыраш, кір. Мен жабам есікті. Бұйырса шықтық жолға. Жатыр үшеу. Қапшағайға келдік, Қапшағайдан. Енді кіріп жатырмыз Қапшағайға. Ұйқыдан тұрды, Амина, ұйқыдан тұрдың ба? Абдыраш, тамақ жеп алды, уже Кәусар ұйықтап жатыр, Амина ұйықтап жатыр. Макси чайын ішіп алды, мынаны ыстық лепешка алғанбыз жаңа жолдан. Уже жартысын жеп қойыпты. Абдыраш! Мынаны неге салып қою керек, ақыр ұстап кетеді, күшті ұстап кетеді. Менде мынандай үлкен семечке бар, и мынандай қара семечке бар. Бірақ мынандай маған ұнамайды, мынандай соленый вкусы. Казиноларды қарасаңыздаршы, мәлі әлі ойнайды сонда, иә. Монтана дейді. Күшті кен анық фон. Вип казино, Торнадо дейді. Золотой руна. Кафелер бар кен. Алдың қапшаға дейіқтау еді қындыға келіп, е? Жаңаға шап. Қапшағайдан ұжы шықты. Ана қарсаш, біреулер неғып жүр, а жоға өтірге. Эй, жоқ, қайық мен жүр, ана қара. Жүр, әне, анда неме, лотқа мен жүр. Қапшағайдан шықтық дейді жарын еғып. Күн күшті өттір, бірақ бізде кондиционер күн ыстық шығар. Бәрі. Қапырсөзін тоқтаймыз да тамақ шемес, е? Қанда ғашы ма? Әй, қазір сен ше, нала көп жеу алды сен ұқтап атқанда. Қашқан жұп ба? Қалды оғаңа кіріп көл жатырмаз. Біз тоқтап чай ішін деп атырмыз. Короче, қолдарын жуып алыңдар. Мынаны көлеңкеге қойғанбыз өзімізше. Давай, Амина, шық. Еще чай ішіп аламыз, тең сейіліп, түк те жей алмаймыз ату. Не қылып алайын деп тұрмыз, чай ішіп алайық деп тұрмыз. Болса, шай. Мына қараңыз. Не? Үзіліп алдым, жары. Ана! Біздің обед. Помидор, огурцы, мындай паштет қазір мен мындай мен жеймін. Мен білесіздер диетада жүргенімді. Картошка, сыр, мынау менікі. Мынаны ашыршы, Амина. Тауық, лепешка. Ей, ет қайда?
Ет бар еще мне. Ет. Она тауқ, нені ашса салатты, баклажан салат, короче. Не болды? А қаз құям, жүр. Қолын жудың ма? А, все. Қолдан жудыңдар ма? Давайте, на, дала отрехся, дала, да, ыстық жан, тұр, кондиционер бар, мәне, еще салқын. Ет бар, жеңдер, ет жей беріндер. Достар, біз енді чипсы жегіміз келеді, қазір мамадан сұлтым қоғамсыз кеттік. Мама, чипсы, деме, чипсы. Чипсы бергіші. Берсеңізші. Кеплек бізді. Бәрін сұрге жейміз. Давайте. Лосось пен я со вкусом лосось. Сливочный. Дамдеке не кушта. Нанда лепешка. Бетер да пеки лад. Папа берем. Кульбай гагель, кульбай. Нанда кушала еще суп. Синерге бармайды ғой? Барды? А, суп, мына жерде екі жақ барып кетті. Тамақ ішетін жер ғой анау, иә? Бұрынғы емес, бірақ тамағы өзгеріп кеткен, бұрында күшті ғой мына жерде асхана. Папасына берген сәт. Алып отыр дейді. Мен берем. Әке, ана қалды ма? Күшті екен, ала лосось пен. Жауға біздің шетіндер. Алында түнде үшті ма, семейден келес ма, сол жүр. Мұнда ұстық. Даңырайында штор деп ма? Сағат 5 болды, кешкі 5 болды. Үржардың, Үржарға келдік, и заправкасына келдік. Үшаралға. Үшаралы кем, ой, блин. Үшаралға келдік. Заправкада тұрмыз, нан үші деген, халадин ұпсып кетті. Пастель жамылып алып тұрмын ба? Пастель жамылып алып тұрмын. Әй қыздар, қайдасыңдар? Екі өсек соғып жатыр. Не айтып жатсыңдар? Мұрдыңыздағы мамын. Мам. Мама. Күрешіктарды ма? Ой, ба. Түрлі ұшсын. Мам, біз бір жүрген. Кондиционер. Сұмдық соғып тастады мейді? Өшір берей ма? Жоқ, тұрайыз. Аяқ жұрқалар еді жұмысын. Ай, шашым! Өшірем. Әй, өшірме, кетші! Мен біз бірінші жетеміз ба? Туу. Заправкада тұрмыз. Ағам, тұрсың қарасаңыздыр. Өтені бұған қапты. Кофе шыңгіптір, кофе алып бір деген, бірақ қойшы деп кетіп қалды. Алып берем, алып бермейм. Кофешка, мен кетті бар. Нан мен істей ма? Кімге нау? Нан. Так, нандай баклаж кіз, ой ба, баклаж кізе пұңу. Баклажан. Баклажан салат. Нау, короче, Аминаға. Спасибо. Сен оң лепеш қылсай, адрашым сәнсі. Нау мен? Нау, хлебцы, мені хлебцым. Ой бол, ұртайын деп тұрсың ғоу. Сүрмей жесіне, ана қытырлағы өткені. Тема. А өзімен анда сыр ашып жейін. Грибной, е? Грибной, күшті. Президенттікі үші. Президенттің майы да, не істі дәмді ғо? Майы тәпті тұ. Тәпті тұ майы. Қазақстанды тұр. Құрчы. Жаң, нем қайда қылеп? Құрлақты бір капучин алдым, ғасықтың тұрғайын. Даша, капучино. Жаң, өзінші өліп кеттірсет, әкемен бе, мәне кофе. Бірісі латте, бірісі капучино ма? Даша, капучино. Капучино. Так, бе, етчим, и жаң, хлебцемен сүкіржім, и на индейкан жим. Ажақта, дәрет қана бар ма? Бұрық. Суан, шығып алай ғонда. Тамақ
сумканың артындағы туалетке келдік. Короче, 100 теңге ғой. Сен бесплатно далаға отыр бар. Бар. Мына жерде иттер қаптап жүр. Қазір мен кіріп шығайын онда. Күшті бойымызды жазып алдық. Құрпылсын. Не ашсың ба? Намаз көрейін. Ит істеп алып жүрмесін, кет. Қашпасай, мынау бар ғой, қаш. Ыстық қолқын деген. Бір жанды жан, кондиционерден толып кеттім бара. Мына жерде столовая. Мына жерде столовая ма бір деңке. Кет ары қарай, жүнді ма мынау? Кет, кет, мынау қорықпайды даже, кет дегенді ұқпайды. Машинаға кіріп кетші ма? Ма? Істеп алып жүрміз, жейсің ба? Анаға байқысқа беріңіз. Мен жемеймін. Жеп жатыр, аш қой мынау бишара. Мен мама, анаға беріңіз. Тата бишараны жеп жатыр. Сияғанда керек па? Ас қой. Мынау аш екен жеп жатыр. Қыздар, біз машинадан шығып кеттік. Ішіңді тыңдамайсыз. Мынандай әлі келген жоқпыз жолдамыз. Мен мені көрсетіңізші. Мыналарды қарасаңыздар, жақын жерде, короче, мынандай бір көл бар екен. Соған суға түсіп жатыр. Мен түскім келіп отыр. Бетімді оп дей. Оп деген не? Бетімді жуық қолмен болды. Тема, тема, тема.